Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Быдӧнлы 1 гектарӧн. У нас в Республике Коми к арктической зоне относятся четыре муниципальных образования. Август медводдза лунсянь Комиын пансяс «Арктикаса гектар» федеральнӧй уджтас. Велӧдчӧ челядь, югдӧдӧ юр. В срок до начала учебного года мы завершим все запланированные мероприятия. Воркутаса школа-садъяс дасьтысьӧны выль велӧдчан во кежлӧ. Коми ныв-зонлӧн медся радейтана журнал. Чем бы удивить читателя, особенно в сегодняшнее время, когда маленьких детей сложно удивить. «Би кинь» челядьлӧн журналлы тырис 35 во. Сыктывкарын аддзисны фитнес-клуб кутысь Наталья Порошкиналысь шойсӧ. Сылӧн вӧвлӧм верӧсыс висьтасис, мый буретш сійӧ виис Натальяӧс. Та серти панӧма уголовнӧй делӧ. Июль 27-ӧд лунӧ нывбаба петіс гортсьыс да бӧрсӧ эз лок. Сійӧс босьтчисны корсьны «Лиза Алерт» котырлӧн волонтёръяс. Следовательяс сёрнитісны Натальялӧн вӧвлӧм верӧсыскӧд, и сійӧ висьталіс, мый дзебис шойсӧ Сыктыв юлӧн берег дорӧ. В ходе расследования следователями Следовательяс да МВД-лӧн Сыктывкарса уголовнӧй розыскын зільысьяс тӧдмалісны, мый нывбабасӧ виис сылӧн вӧвлӧм 52 арӧса верӧсыс. Вӧлӧмкӧ, сійӧ дзебӧма шойсӧ вӧрӧ. Ёртӧ ыстӧма нин шыӧдчӧм, медым пуксьӧдны сійӧс дзескыдінӧ. И талун нин Наталья Порошкинаӧс вийысьӧс пуксьӧдісны сутшкасьысь сутуга сайӧ кык тӧлысь кежлӧ. Ӧні уголовнӧй делӧ туялӧны. Республикаса юралысь ветліс Чилимдін районса медся ылысь сикт-посёлокъясӧ. Тайӧ Йӧрмидз, Выльяг да Бугаев. Владимир Уйба да ведомствояслӧн веськӧдлысьяс вочавидзисны сиктса войтырлӧн юалӧмъяс вылӧ. Та серти ӧткымын министерстволӧн веськӧдлысь водзын сувтӧдӧма выль могъяс. Та йылысь паськыдджыка миян медводдза сюжетын. Чилимдін районын уджалігӧн республикаса юралысь Владимир Уйба кежаліс медся ылысь сикт-посёлокъясӧ. Медым воӧдчыны юрсиктсянь Йӧрмидзӧдз, колӧ мунны 200 километра. А гожӧмнас татчӧ веськавны позьӧ сӧмын ю кузя, а тулыс-арӧ вертолётӧн. Та вӧсна сиктӧ зэв сьӧкыд вайны продукта. Проблема-то, в принципе, она общерайонная, вот, но у нас так получается, что в зимний период дороги постольку, поскольку есть. Мы ещё сообщение между населёнными пунктами того же сельского поселения Ёрмица, а сюда входит три населённых пункта, мы и ещё можем добраться. Республикаса юралысь аддзысьліс сиктса войтыркӧд. Та дырйи кыпӧдісны уна юалӧм. Шуам, кольӧм вося ноябрын вынсьӧдісны выль ГОСТ-ъяс, мый серти дӧзьӧритӧны тӧвся туйяс. Та вӧсна колӧ содтӧд сьӧм. Нӧшта ӧти юалӧм, кыдзи оланпас торкавтӧг вӧдитчыны вӧр-валӧн озырлуннас. Хотим мы, например, сделать ограду где-то там, ну, вроде бы хорошее дело, на кладбище. Для этого нам нужны жерди. Мы не можем эти жерди напилить и привезти, так сказать, сделать для дел, потому что мы по другую статью попадаем. Уже лесхоз нас будет наказывать. И вот мы, хотя всё это хотим сделать, вроде бы у нас есть как бы ресурс, но мы не можем, потому что мы боимся со Светланой Киприян попасть под какую-то статью. Регионса вӧр-ва видзан министр Алексей Кузнецов гӧгӧрвоӧдӧ, выль нормативъяс да муниципалитетъяслы вӧрӧн могмӧдан выль позянлунъяс ӧні видлалӧны республикаса юралысьлӧн тшӧктӧм серти. Таысь ӧтдор эм позянлун вӧдитчыны юысь босьтӧм лыаӧн. Та серти ведомство кӧсйысис отсавны Чилимдін районлы. У главы есть на сегодняшний день право. Сиктӧн веськӧдлысь вермас кырымавны сёрнитчӧм, но лыаӧн позьӧ вӧдитчыны сӧмын сиктын. Ми видлалім тайӧ ӧти сиктын, ставнас ковмис кык тӧлысь. Найӧ сувтӧдісны нин техника да босьтӧны лыасӧ. Ылысь сикт-посёлокъяслӧн велӧдчанінъяс дасьӧсь выль велӧдчан во кежлӧ. Шуам, Выльягса школаын виччысьӧны 26 ныв-зонмӧс, кодъяс воасны Йӧрмидз, Харьяга да Медвежкаысь. Школаын мичмӧдӧны, мавтӧны класс-коридоръяс да збыльмӧдӧны Роспотребнадзорлысь корӧмъяс. Водзӧ вылӧ колӧ дзоньтавны шоныд сетан система, канализация, вежлавны ӧшиньяс. Владимир Уйба корис районса веськӧдлысьясӧс ставсӧ бура артавны да август помӧдз ыстыны кабалаяс, медым сьӧмсӧ индісны локтан во кежлӧ бюджет дасьтігӧн. Велӧдан да дзоньвидзалун тэчас — регионса правительстволӧн уджын медшӧр нырвизьяс. Таво школа да садикъяслы вичмӧдісны содтӧд сьӧм. 500 миллионов допом тем 255, да, которые у нас были предусмотрены, то есть всего там 755 миллионов мы на этот год предусмотрели для проведения ремонтов. Значит, дальше мы деньги выделяем муниципалитетам. Значит, в Усть-Цильму мы выделили 10 с копейками. 10 200 плюс почти 5 миллионов на антитеррористическую безопасность. 15 миллионов вы выделили на муниципалитет Усть-Цильма. Дальше муниципалитет распределяет эти средства сам. Бугаево юралысь воис эз нин медводдзаысь. Сикткӧд сійӧ тӧдмасис кольӧм вося ытва дырйи. Ыджыд ва ёна мӧрччис татчӧс школа-садлы, а сэк кості стрӧйбаыс сідз нин важиник. А тані велӧдчӧ 25 ныв-зон. Кольӧм во юралысь тшӧктіс капитальнӧя ставсӧ дзоньтавны. Отсалісны регионлӧн социальнӧй ёртъяс. Арнас уджъяс дугӧдлісны, ӧд йи кузя вуджанінсӧ ковмис тупкыны. А буретш сэті ваялісны стрӧитчан материалъяс. Тавося январын Владимир Уйба ачыс видзӧдліс, кыдзи мунӧны уджъяс. Талун кежлӧ стен да джоджъяс дзоньталісны капитальнӧя. Мы ещё за счёт тех средств, которые выделили эти компании, поменяем окна, все окна в школе, потому что было холодно, жаловались на то, что в школе зимой холодно. Поэтому вот поменяем всё на стеклопакеты. До 1 сентября школа будет полностью готова вот в таком уже отремонтированном виде. Стратегическӧй программа серти 25-ӧд воӧдз Бугаевоын кыпӧдасны выль велӧдчанін, пасйис республикаса юралысь. Август медводдза лунсянь Комиын босьтчас уджӧ «Гектар в Арктике.рф» портал. Сайтысь позяс бӧрйыны дон вештытӧг Арктикаса зонаысь колана му юкӧн. Ӧти гектарӧн вермасны босьтны Воркута, Усинск, Инта да Чилимдін районын олысьяс. А локтан вося февральсянь ставныс нин вермасны пырӧдчыны тайӧ уджтасас. Талун кежлӧ прӧст 50 му юкӧн. Федеральнӧй уджтаслӧн пансьытӧдз колис кык лун. Арктикаса зонаын олысь республикаса войтыр вермас вит во кежлӧ босьтны ӧти гектарӧн. Бӧрас сійӧс позяс дзикӧдз босьтны аслыд либӧ кӧртымавны уна во кежлӧ. У нас в Республике Коми к арктической зоне относятся четыре муниципальных образования. Комиын Арктика зонаӧ пырӧ нёль муниципалитет. Тайӧ Воркута, Инта, Усинск да Чилимдін район. Миян уджалан котыр да муниципалитетъяслӧн администрация петкӧдлысьяс бӧрйим му юкӧнъяс. Талун кежлӧ татшӧмыс 50. Ставнас 4261 гектар. Таысь матӧ 3,5 гектар вылас позьӧ лӧсьӧдны видз-му овмӧс, 48-ыс меститчӧны сиктъясын, 16 пырӧ вӧр фондӧ. 545 гектар вичмӧдісны резервысь. Быд районын бӧрйисны дась инфраструктура инъяс. У нас для этих целей определены 22 территории, это более 37. Та могысь миян индӧма 22 му юкӧн, тайӧ 37 гектар. Кӧнкӧ позьӧ стрӧитчыны, котыртны производство либӧ гажӧдны туристъясӧс. Чилимдін районын вӧзйӧны ӧкмыс юкӧн, ставнас 3,5 сюрс гектар. Воркутаса войтырлы дасьтісны сизим юкӧн, кыкыс Комсомольскӧй посёлокысь неылын, а нӧшта позяс паськӧдчыны Сёйда, Сивӧй Маска да Елецкӧйын. Большую надежду, конечно, мы возлагаем на... Ми кӧсъям, медым тані сӧвмис промышленность да туризм. Ӧд тайӧ сетас позянлун восьтыны выль уджалан инъяс. Та серти миян эм уна позянлун, и таысь муниципалитетлӧн бюджетӧ кутасны воны содтӧд вотъяс. И найӧс позяс видзны туйяс дзоньталӧм да социальнӧй шӧринъяс дзоньталӧм могысь. Муын вӧдитчӧмысь вотъяс чукӧртӧмысь ӧтдор. Муниципалитетъяс кутӧны лача, мый содас и йӧзлӧн лыдыс. Локтан вося февральсянь Арктикаса зонаысь гектар вермас босьтны странаса быд окотитысь, а сэтчӧдз федеральнӧй уджтасӧн ёна кӧсйӧны вӧдитчыны муниципалитетын олысьяс. И тайӧ содтӧд позянлун асшӧр уджалысьяслы. На сегодняшний день мы наблюдаем положительную... Тыдовтчӧ, мый йӧзыс кӧсйӧны вӧдитчыны тайӧ мунас. Найӧ тшӧкыда звӧнитчӧны миянлы, юасьӧны, сідзжӧ юӧртам ставсӧ журналистъяс отсӧгӧн. Шыӧдчыны Арктикаса зонаын му юкӧнла позьӧ гектарварктике.рф сайтӧ, а сідзжӧ МФЦ, Росреестр да районса администрацияӧ. Федеральнӧй уджтас пансяс август медводдза лунсянь. Вуктылысь асшӧр уджалысь Игорь Моисеев кӧсйӧ лӧсьӧдны видз-му овмӧс. Таво сійӧ босьтіс профильнӧй министерстволысь семейнӧй ферма восьтӧм могысь грант. 17 миллион вылӧ сійӧ кӧсйӧ ньӧбны скӧт да техника, а нӧшта дзоньтавны ферма. Игорьлӧн кывъяс серти, ӧні став йӧв-нӧксӧ карӧ вайӧны бокысь. А кыкысь вонас Вуктыл кольӧ ю сайын. Районын эм дзик ӧти овмӧс Дутов сиктын. Но сылӧн оз тырмы выныс, медым могмӧдны вӧлӧгаӧн ставнысӧ. А шӧр кодъя тӧлысьӧн та овмӧсыс кутас вӧчны 26 тонна йӧв да матӧ тонна яй. Колӧ пасйыны, мый регионса правительство вӧчӧ унатор, медым сӧвмӧдны регионын видз-му овмӧс. Сыктывкарын во джынӧн эрдӧдісны 2242 оланпас торкалӧм. Та йылысь висьталісны Юралысьлӧн общественнӧй приёмнӧйын. Медся ёна йӧзыс гусясьӧны да бӧбйӧдлӧны, татшӧмыс матӧ 600. Кыдзи тыдовтчӧ, шышъяс пыр тшӧкыдджыка зільӧны ылӧдчӧмӧн мырддьыны йӧзыслысь сьӧмсӧ. Звонят безопасники, сотрудники полиции, там, прокуратуры. Звӧнитчӧны полиция, прокуратура да банк нимсянь да висьталӧны, мый быттьӧкӧ кодкӧ кӧсйӧ гусявны тіян банкса картаысь сьӧм. Корӧны тіянлысь парольяс да пин-кодъяс, а сэсся вуджӧдӧны аслыныс сьӧмсӧ. Сэк жӧ тырмымӧн и туйвыв неминучаыс. Сӧмын бӧръя суткиӧн Сыктывкарын татшӧмыс 10, ӧти морт та дырйи доймаліс. Бӧръя кадӧ машинаяс зургӧны пыр унджык челядьӧс, и тшӧкыда тайӧн мыжаӧсь бать-мам. Унаӧн оз тӧдны ПДД правилаяс либӧ аддзӧны бать-мамлысь омӧль пример. Очень печально наблюдать эту картину, когда Автоинспекторъяс тшӧкыда ветлӧны школаясӧ, медым висьтавны ныв-зонлы, кыдзи колӧ кутны асьтӧ туй вылын. А бӧрас сэсся аддзӧны, кыдзи бать-мам вайӧдӧны челядьсӧ киӧдыс школаӧ. И та дырйи вуджӧны туйсӧ, кыті тайӧ вӧчны оз позь. Сэк жӧ Сыктывкарын эрдӧдісны 53 оланпас торкалӧм, мыйысь мыжаӧсь тыр арлыдтӧмаяс. Кызвынас том йӧз гусясьӧны вузасянінъясысь, пыр тшӧкыдджыка найӧс мыждӧны дурмӧдчантор виналӧмысь. И та уджас найӧс ышӧдӧ верстьӧ войтыр. Воркутаын дасьтысьӧны выль велӧдчан во кежлӧ. Дзик став школа-садас котыртісны дзоньтасян уджъяс. Мавтӧны стенъяс, дзоньталӧны вевтъяс, вежлалӧны инженернӧй везъяс. Сэк жӧ сӧмын ӧшиньяс вежлалӧм могысь видзисны 15 миллион шайт, юӧртӧ мэриялӧн пресс-служба. А карӧн веськӧдлысь Ярослав Шапошников ачыс донъялӧ велӧдчан шӧринъяс. Паськыдджыка висьталас Татьяна Супряткина. Социальнӧй стрӧйбаяс гӧгӧр гораа юргӧ инструментъяслӧн шы. Ылі разалӧ краска дук, уджыс пуӧ. Колӧ план серти ставсӧ удитны: мавтны, дзоньтавны, сувтӧдны выль оборудование. Сьӧмыс регион да карлӧн. А нӧшта йӧзкостса бюджет отсӧгӧн дзоньтасьӧны. Со «Светлячок» детсад 60 во сайын восьтылісны. Ни ӧтчыд ремонт эз вӧчлыны, сӧмын неуна кытысь-юрӧ вежлавлісны. Карса ӧтиӧд номера прогимназияын ремонт оз нуӧдны, но тані нӧшта паськыдджык выльмӧдчӧм. Выль велӧдчан во кежлӧ вайисны дзик выль компьютеръяс, интерактивнӧй дӧска. Ставыс «Цифровая образовательная среда» регионса проект подулын. В срок до начала учебного года мы завершим все запланированные мероприятия и, соответственно, введём в эксплуатацию отремонтированные помещения. Уджъяс мунӧны план серти, графикысь оз кольччыны. А сідзкӧ, выль велӧдчан воӧ паныдаласны ставныс ассьыныс быдтасъясыс дзик выль жыръясӧн да выль велӧдан позянлунъясӧн. Татьяна Супряткина, «Юрган» телеканал, Воркута. Комиын ковидӧн висьмис нӧшта 275 морт, 131-ӧн бурдісны, витӧн кувсисны. Ставнас регионын кувсис нин 1203 морт, а ставнас тайӧ каднас висьӧмсӧ аддзисны матӧ 55 сюрслысь. Сэк жӧ медся ёна вывтіасьӧ коронавируслӧн дельта штамм. Кызвынас йӧзыс сыӧн висьӧны, юӧртісны дзоньвидзалун серти войтыркостса ӧтмунӧмын. Дельта ёнджыка кӧвъясьӧ, та вӧсна сійӧ зэв ӧдйӧ разалӧ. Сэк жӧ висьӧмыс паськалӧ мортлӧн вир-яйын нёль лунӧн, и зумыд иммунитет оз век отсав. Та вӧсна быть колӧ уколавны вакциналысь кыкнан юкӧнсӧ, медым дорйысьны тайӧ вына висьӧмсьыс. Республикаса национальнӧй галереяын тӧдмӧдісны выль петасъясӧн, мый сиӧма регионса озыр культуралы. Петкӧдлісны кыдзи наука боксянь тӧдчана небӧгъяс, сідзи и гажӧдчан петасъяс. Найӧс йӧзӧдӧмсӧ сиисны республикалӧн тшупӧда паслы. Та йылысь паськыдджыка водзӧ мунысь сюжетын. Чужан му йылысь справочникъяс, челядьлы раскраскаяс, некымын воӧн вӧчӧма ыджыд удж. Ставыс сиӧма коми мулы, эм весиг английскӧй кыв вылын петас. В нашем регионе, к сожалению, не было книг на английском языке. Миян эз вӧвны английскӧй кывъя небӧгъясыс, а зэв окота вӧлі тӧдмӧдны и суйӧр сайса олысьясӧс войвыв регионкӧд, мед тӧдісны миян му йылысь. Со и артмис татшӧм небӧг. Уна торйӧн республикалӧн история йылысь юксисны асьныс олысьяс, ыстылісны фотографияяс. Став вылӧ подуласьӧмӧн эм мӧвп лӧсьӧдны компьютернӧй ворсӧм. Главный герой будет охотник. Шӧр геройнас лоӧ вӧралысь, сыкӧд артмӧны уна сикас лоӧмторъяс. Паныдалӧ нылӧс, и со тадзи сюжетыс паськалӧ, кӧсъям шедӧдны тайӧ ворсӧм лӧсьӧдӧм вылӧ грант. Небӧгъяс мунасны лавкаясӧ, библиотекаясӧ, а нӧшта и школаясӧ. Но основная наша задача, наверное... Могыс лӧсьӧдны да йӧзӧдны татшӧм небӧгъяс, мед найӧ эз прӧста куйлыны полкаяс вылын, а мед найӧн вӧдитчисны школаясын. Водзын мӧвпъясын йӧзӧдны «Святыни земли Коми» фотонебӧг. Сэтчӧ пыртасны став вежа инъяслысь снимокъяс, мый эм Коми муын. Во помӧдз сійӧс нимӧдасны нин. Наталья Муравьёва, Дарья Филитова, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. «Вундеркинды» продюсерскӧй шӧрин йӧзӧдіс «Я жизнь» нима выль клип. Сійӧс снимайтісны Сыктывкарысь 13 кага. Проектлӧн шӧр могыс — корсьны енбиа ныв-зонмӧс. Жизнь моя, небесная молитва, пусть земля танцует ритма. В каждом ребёнок живёт и поёт. В каждом ребёнок живёт и поёт. В каждом ребёнок живёт и поёт. Кызвын ныв-зонмыс медводдзаысь на пырӧдчисны тайӧ проектас. Снимайтісны клипсӧ Финн-йӧгра этнопаркын да студияын. Та шӧринлӧн мӧдӧд удж. Медводдза клипсӧ найӧ сиисны республикалӧн тшупӧда паслы. Челядьлӧн «Би кинь» журнал пасйӧ 35 вося юбилей. Ныв-зонмӧс бурас ышӧдӧм, коми кыв паськӧдӧм да лыддьысьыськӧд ёртасьӧм. Со та нырвизяс кутчысьӧ финн-йӧгра войтырлӧн медся нималана петасъясысь ӧти. Тшупӧда паскӧд йитӧдын коми журнал шуис ёртасьны Мурзилка петаскӧд. Мый таысь артмис, тӧдмаліс Елена Хозяинова. «Би кинь» медводдза листбоксянь гӧгӧрвоӧдӧ: нимыс абу весьшӧрӧ. Ызйӧдны том йӧзӧс, тӧдмӧдны выль туйвизьяскӧд, нимӧдны чужан кыв. Мед том йӧз кылісны, тӧдісны, сёрнитісны. Тайӧ сылӧн медшӧр могыс. И ӧні со сёрнитчисны Мурзилкакӧд ёртасьӧм йылысь. Была долгая, как нам казалось, неделя ожидания ответа от Мурзилки. Воча кывсӧ дыр виччысим. Тайӧ вежон чӧж, кор нин Мурзилкасянь воас ӧтветыс, а гашкӧ, ӧткажитасны. 35 воӧн сымында тор нин серпасавлім, а колӧ выльторйӧн чуймӧдны лыддьысьысьӧс. Талун ӧд ставыс эм интернетын, весиг ичӧт челядь кужӧны ӧтуввезйын вӧдитчыны. Та вӧсна и окота вӧлі выльтор мыйкӧ. Мурзилкасянь воча кыв воис, сӧгласитчисны ёртасьны, а серпасавны обложкасӧ кутас Геннадий Шарипков. «Би кинькӧд» сійӧ 30 во нин уджалӧ. По замыслу редакции они оказались на... Обложкаыс лоас яръюгыд, мӧвпыс сэтшӧм, быттьӧ Маньпупунёр дорын паныдасисны. Ставныс нюмъялӧны, весиг мыгӧръяс, позьӧ тадзи шмонитыштны. «Би кинь» йӧзӧдӧ коми гижысьяслысь кывбур гижӧдъяс, мойдъяс, коми му йылысь юӧръяс. А тшупӧда паса номер ставнас сиӧма журналлӧн юбилейлы. Юралысьлӧн чолӧмалӧн нималана гижысьяслӧн бурсиӧмъяс и, дерт, Мурзилка котырсянь видеооткрытка. Дорогой Би кинь, мне и всей редакции журнала «Мурзилка» приятно быть частью твоего 35-летия. Приятно осознавать, что мы с тобой делаем одно общее и очень важное дело. Эстетически и нравственно воспитываем детей школьного и младшего школьного возраста. Эм и раскраскаяс, челядьлы казьтыштӧм, мый вӧрӧ мам-батьтӧг ветлыны оз позь, да нӧшта унатор. А лыддьыны позьӧ журналсӧ оз сӧмын кабала экземплярын, эм электроннӧй формат да «Контакт» листбокын. Елена Хозяинова, Евгения Кладкевич, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. И талун менам ставыс. Бура коллялӧй шойччан лунъяс. Видзӧй асьнытӧ да новлӧй йӧза инын маскаяс. Став бурсӧ тіянлы.